Goodemorjes. Ekj well vondoag wada wieda äwa dän Reemabreef gonen. Latst haud ekj aunjefongen met, en de väaje Bootschoft, wan jie noch denkjen, doa räd wie väl von, ooda hieed wie väl von de Sind, waut en de Welt es un wuarom dee en de Welt es. Un uk daut ons daut aula fält aun Gott siene Jnod. Un wie hieeden uk doavon ut Gott sien Wuat, daut wiels wie foaken von Gott wajchgonen ooda wajchstaupen, daut es de Uasoak, wuarom wie en de Sind nenjeroden doonen. Daut es nich daut, daut Gott haft daut soo jewult. Eenjemol hieet eena, wan wäa waut Schlajchtet beläwen deit, wua wie sajen, wan de Ehe utenaunda jeit, ooda wan doa irjentwaut nich Goodet passieren deit, un sajen see: "Na, soo haft Gott daut dan jewult." Daut es dan eene Läajen von dän beesen Fient, wiels Gott well daut nich soo fa mie un die. Daut passieet foaken to mie un die, wiels wie gonen von Gott wajch un wie jäwen am nich de Ea aus Gott un wie nämen am nich aun aus Gott. Un dan jeft hee ons han, soo daut wie onse ieejne Lost kjennen tofrädstalen, wiels wie han ons daut jewält, von am wajch to gonen. Horcht mol 2. Timotäus 3, Varsch 13, dee sajcht es dit: "Oba met de gottloose un veleidende Menschen woat daut je lenja, je schlemma. Dee veleiden un woaren veleit." Soo, de Dinja, waut passieren doonen en onse Läwes, daut es nich wäajen Gott haft daut soo jewult, wan daut schlajchte Dinja sent, oba daut es foaken wäajen wie han ons jewält, von am wajch to staupen, ooda am nich mea aunjenomen aus Gott un jäwen am nich de Ea aus Gott. Ea wie hia en dän Reemabreef nengonen, woa wie noch eemol toop bäden. Voda em Himmel, wie komen ver die un wie danken die, Herr, fa dise Morjes, daut wie dien Wuat han. Wie froagen, Herr, aus du wurscht vondoag to jiedrem eenen von ons räden derch dien Wuat, soo daut dien Wellen mucht jedonen woaren en jiedrem eenen von onse Läwes. Wie danken die fa waut du woascht doonen, derch Jesus sienen Nomen. Amen. Soo, wie sent bie Reema 3, Varsch 21. Wan jie de Bibel met han, dan well ekj opp un läst met. Ekj woa de mieeschte Tiet bloos en Reema bliewen vondoag. 21. Varsch, dee sajcht es dit: "Oba nu es Gott met siene Jerajchtichkjeit vondoag jekomen, onen daut Jesaz, wan uk daut Jesaz selfst un de Profeeten aul doavon räden deeden." De näakjste Varsch sajcht: "Daut es Gott siene Jerajchtichkjeit, dee hee aul dee jäwen deit, dee aun Jesus Christus jleewen." De Titel fa de Bootschoft vondoag es: Jesus es äwa aules. Un dise Varschen auleen wudden ons kjennen krakjt doano hanwiesen. Daut es Gott siene Jerajchtichkjeit, oba daut es bloos derch dän Gloowen aun Jesus Christus. Wie kjennen foaken väle Dinja doonen, waut uk goa schlajchte Dinja sent. Un jleewen, wie doonen doamet goot un doonen doamet Gott deenen. Un wan wie nich Jesus Christus en ons Hoat haben, wan wie am nich jleewen doonen, daut es en Reema 10, wua wie, waut es en de wieda veleicht bie tokomen, bie Reema 10 sajcht et, wan du von Hoaten jleewen deist, met de Mul bekjanen. Hia sajcht hee, Gott siene Jerajchtichkjeit woat sikj dit bewäsen aun aul dee, hee jeft daut to aul dee, dee aun Jesus jleewen doonen. Eenjemol jleewen, waut see doa han, wan see daut sajen, dan daut see jleewen doonen, daut rieekjt dan doatoo, dan kjennen see dan waut emma entjankat, nu sent see dan unja Jnod, dan woat daut nich mea, woat daut nich mea Schoden aundoonen, wan see en Sind läwen doonen, oba daut wichtichste Punkt es doavon, es, daut wie daut em Hoaten jleewen doonen, un dan daut met de Mul bekjanen. Un hia wieda sajcht hee: "Doa es kjeen Unjascheet. Aulemaun haft jesindicht un kjemt doa kort, waut hee bie Gott sennen saul. Schenkjt Gott de Rajchtfoadjunk ut Jnoden derch de Radunk, dee en Christus Jesus es." Soo, Paulus schrift dit no de Reema. Doa sent Juden en Rom to dise Tiet, oba een Deel von dise, waut to wäm hee schrift, daut sent nich Juden. Un hee well hia han, dee sellen aula kloa sennen doaraun. Wan de Juden bie dise Tiet jleewden see noch emma, daut see wieren Gott siene Utjewälde, un daut Poat wia uk soo, oba dee jleewden, sest kunn kjeena Deel han aun Gott, aun Gott siene Jnod. Un hia sajcht hee, doa es kjeen Unjascheet, aulemaun haft jesindicht. Kjeena kaun sikj ver dän Näakjsten trakjen un see denkjen, un besonda daut wie, aus mank ons Plautdietsche Mennoniten, wie haben daut sea soo jehaut, emma, wua wie jleewen, wan ekj mie een jewessen Wajch auntrakjen doo, ooda Sproak vetalen, ooda Nomes haben von siene Kjinja, ooda soone Dinja, dan sent wie een kjlien bät ver de Weltmenschen veleicht, wäajen de Weltmenschen wudden aul sennen, waut nich Plautdietsch kjennen, un dan moakjst du, wudden veleicht noch schlajchta sennen un sent met dunkle Hut noch schlajchta, un bät soo een Utsecht hab wie foaken jehaut. Oba nich eent von ons onen Jesus Christus haft een Aunfot bie Gott. Onen Jesus Christus, onen aun am jleewen, hee sajcht, daut sent doot, aulemaun haft jesindicht. Un jieda eena von ons fält daut aun dise Jnod. Jieda eena haft jesindicht. Un dise Radunk, waut wie kjrieen derch Jesus, daut es dan doot, waut fa eene Sproak, waut fa eene Kjlia Hut wie haben, wua fa een Poat von Launt wie wonen, woo wie heeten doonen. Kjeent von de Dinja es wichtich bie Gott. Waut bie am de Hauptsach es, es, hast du am sienen Sän aunjenomen, waut es jestorwen fa mie un die. Et es wichtich, daut wie en dit bät nenkjikjen doonen, wäajen onen Jesus Christus aunnämen, onen daut wie dit bejriepen kjennen, daut hee fa mie un die jestorwen es, jieda eena von ons perseenlich, dan sent wie oppem Wajch jlikj no de Hal. Kaust een gooda Mensch sennen aus waut du west, kaust väl goode Dinja doonen aus waut du west. Oba onen Jesus Christus han aunjenomen, aus Gott, aus ons Heilaunt, sent wie oppem Wajch no de Hal, jieda eena von ons. Oba krakjt daut Jäajendeel. Wan du am hast aunjenomen, du woascht nich perfekt sennen, du woascht nich onen Fäla sennen fa dien gaunzet Läwen, bat du aufstoawen deist. Oba dan best du oppem Wajch nom Himmel, en dän eewjen Himmel, wua Gott es, daut wie kjennen bie am sennen. Een sea groota Unjascheet tweschen dän Himmel un de Hal. Un hia sajcht hee, aulemaun haft jesindicht. Daut es kjeen Unjascheet. Jieda eena von ons fält daut jlikj needich aun Gott. Jieda eena von ons fält daut jlikj needich aun Jesus Christus, waut fa ons jestorwen es. De näakjste Varsch, de 25. Varsch sajcht, dän haft Gott rutjewält aus een Jnodenstool, wua derch Christus sien Bloot Vejäwunk fa onse Sinden to haben es, wan wie aun Christus jleewen. Gott siene Jerajchtichkjeit saul doaderch väa dän Dach komen, daut hee de Sinden vejäwen deed, dee unja siene Jeduld jebläwen wieren. Toom dise Jerajchtichkjeit han, ooda oppnämen, ooda aunnämen, daut es eene Tolunk, waut doa mott sennen. Wan wie han aula jesindicht, wie faulen aula kort bie Gott, wua wie sellen sennen. Un hia sajcht hee, de Vejäwunk derch Christus sien Bloot, doa mott eene Tolunk sennen. Un dit es wichtich, daut jie daut vestonen kjennen, daut wie kjennen nich jenuach Dinja doonen, om dise Sindschult betolen, waut doa es. Daut brukt Jesus Christus sien Bloot, om fa mie un die daut betolen. Daut kjenn wie nich ut ons selfst, daut es nich mäajlich. Doa mott eene Tolunk sennen. Soo, hia es een Biespel, een bät, wua wie kjennen kjikjen. Kort es trigj, ooda dise väaje Wäakj, ekj un miene Fru met waut aundret toop, wie fuaren em Restaurant un hauden doa eene scheene Moltiet un ons jinkj daut sea scheen, wäajen wie hauden Tacos doa mank un ekj jleich emma noch Tacos to äten. Un fuaren doa han äten un ons haud daut scheen jeschmakjt un wia aula goot. Wie hauden woll aules jekjräajen, waut wie ons jefodat hauden. Un ons fein voll jejäten, wie wieren saut, gaunz tofräd, hungaden nuscht mea. Un aus wie wullen rutgonen toom betolen, jinjen wie doa bie dän Desch bie, un dan säd de Fru doa hinja dän Tolendesch, doa säd see: "Daut es goot, daut es betolt. Have a good day." Un dan fuaz denkj ekj soo: "Na, oba wäa woat dit doonen?" Felt eena sikj meist nich wieet, nich? Jesus Christus, dee weet krakjt, waut jieda eena von ons fälen deit. Hee jinkj verop aun dän Tolendesch naun, aun dän Kjriez. Hee leet sikj doa naun näajlen, sien Bloot verann doa, hee storf doa un betold fa miene un diene Sind verop. Wie kjrieen aul dit, waut hee ons vesproaken haft ut sien Wuat, Gott siene Jerajchtichkjeit opp ons. Wäajen Jesus jinkj verop un betold et met sien Bloot. Daut es veleicht een bät een eefachet Biespel, wan eena eene Moltiet betolt kjricht, oba daut jeft ons een goodet Bilt doavon. Wie kjrieen aules, waut doa bestalt wort. Un wie kjennen daut aula han un daut wort aula betolt. Ea wie froacht wieren met Äten, daut wort betolt un de Sach, daut wort veräakjent. Doa woat eene Räakjnunk komen. Oba fa aul dee, waut Jesus Christus han aunjenomen, de Räakjnunk, dee es dan, dän Zadel, waut jie dan kjrieen, om daut betolen, aum Enj sajcht dee unjen aun, betolt met Jesus sien Bloot. Dit es waut, von waut et hia räden deit. Wie woaren wieda gonen, 26. Varsch sajcht: Daut saul nu bewiesen, daut Gott jerajcht es, un daut hee dee jerajcht moakt, dee aun Jesus jleewen. Wie haben eene Oabeit to doonen aus Gleewende. Wie motten Gott sien Wuat vespreeden, vekjindjen un een Licht sennen en dise Welt fa soone, waut nich jleewen doonen. Dit es een Woakj, waut ekj un du haben to doonen, oba dit kjemt no däm, daut wie jerat sent. Met dit kjenn wie nich no Gott komen. Dit sajcht, dit es, wie sent jerajcht jemoakt worden. Un dit es, waut de goode Norecht es, daut Gott es verop jegonen un haft ons de Sind betolt. Un de goode Norecht es, daut et derch am kjeem, daut wie doa nuscht nich mea to doonen hauden. Daut hee daut deed fa ons. Hee sajcht, wie sent jerajcht jemoakt worden, dee sent aul dee, dee aun Jesus jleewen. Waut woat dan von aul ons Groot räden? Hia meent hee, waut dan, wan wie sajen, oba ekj hab je mien gaunzet Läwen emma de rajchte Kjleeda jebrukt un ekj hab de rajchte Nomes jehaut un de rajchte Sproak vetalt un de rajchte Kjoakj jefoaren un ekj doo de Oame halpen, ekj doo waut emma. Aule Sorten kjenn wie dise met bie doonen. Hee sajcht, waut es dan von aul ons Groot räden, wan Gott auleen mie un die jerajcht moaken deit? Waut es dan von aul ons Groot räden? Sajcht, daut es doamet ut. Derch waut fa een Jesaz? Derch Woakjen? Nä, derch een Jesaz, daut ut däm Gloowen kjemt. Sajcht, wie stonen doaropp, daut een Mensch derch dän Gloowen jerajcht woat un nich derch Woakjen, dee daut Jesaz velangt. Daut Jesaz es goot. Doa woa wie een kjlien Stekj lota noch eemol een bät von räden. Oba daut sajcht, ut kjeen Jesaz, ut kjeene Woakjen. Sajcht, ooda es Gott bloos de Juden äa Gott? Es hee nich uk de Velkja äa Gott? Jo, uk de Velkja äa Gott. Dit es wada to de Menschen, waut en Rom wonen, nich? Dit es nich bloos fa Juden, dit es fa aul dee, waut doa jleewen. Un mie freit een bät, wan ekj dise Varschen läsen deed, daut dee Lied jlikj, daut dee wada brucken Twiewel sennen. Oh, es daut werkjlich bloos de Juden äa Gott? Hee sajcht, es nich de Velkja uk? Jo. Jo, daut es uk de Velkja äa Gott. Daut es nich bloos fa de Juden. Sajcht, Gott es mau eena, hee woat de Beschnädne rajchtfoadjen, wiels see jleewen, un jrod soo uk de Onbeschnädne derch äa Gloowen. Soo, du kaust eene sea goode Persoon sennen, hast veleicht väle goode Dinja jedonen, nich eent von dee Dinja woat die de Radunk brinjen, de Rajchtfoadjunk. Kjeent von dee Dinja, waut du deist, woat die no Gott brinjen. Hee woat die rajcht moaken bie Gott. Hee sajcht, de Rajchtfoadje, dee waut goot doonen, woaren derch äa Gloowen jerajchtfoadicht. Daut dee doonen goode Dinja, dee goode Dinja sent goot to doonen, wan et sent goode Dinja. Oba dee Dinja brinjen am nich rajcht, moaken am nich rajcht bie Gott. Hee sajcht, derch äa Gloowen, un sajcht uk, jrod soo uk de Onbeschnädne, ooda Weltmenschen, ooda soo aus wie, sajcht, derch äa Gloowen. Soo daut es endoont, aus du eene goode Persoon best, hast emma proowt rajcht to doonen, hast never nich, hast krakjt jeseenen, wua de Linie wia, never nich proowt buta de Linie to stoppen, hast emma proowt goode Dinja to doonen. Daut es nich, daut dee Dinja orrajcht sent, oba hee sajcht, dee goode Menschen woaren derch Gloowen jerat aun Jesus, un soone, waut onbeschnäden sent, waut Weltmenschen wieren, waut nich to Gott sien Volkj jehieeden, woaren derch äa Gloowen jerat, krakjt äwareen. Doa es nich een Unjascheet. De näakjste Varsch sajcht, moak wie derch dän Gloowen aun daut Jesaz, moak wie derch dän Gloowen dan daut Jesaz to nuscht? Opp kjeen Wajch. Jrod em Jäajendeel. Wie saten daut Jesaz en Krauft. Woo jeit daut, daut wie kjennen Jesaz en Krauft saten, wan wie daut Jesaz nich mol brucken foljen, wan daut nich mol es jemoakt om ons goot moaken, rajcht moaken bie Gott? Daut Jesaz, daut wiest bie mie un die, jieda een von ons, wie brucken sest kjeen kjikjen no ons selfst, kjenn wie seenen, daut wie faulen kort, daut de Varsch ieescht sajcht, waut wie bie Gott sennen sellen. Daut Jesaz, daut wiest mie un die, waut Sind es un woo kort wie faulen doonen. Dan kjenn wie seenen, woo needich ons daut fält aun een Rada, dan dreien wie ons no Jesus. Doawäajen sat wie daut Jesaz en Krauft, derch dän Wajch, daut Jesus Christus daut erfellen deed. Wie woaren nu noch en daut vieede Kapitel nenn. Ekj jleew, wie woaren Tiet haben, om dit äwagonen, wiels dit es eene sea goode Jeschicht von Abraham un dit es ver, ea daut Israeliten jäwen deed, ea daut Hebräa jäwen deed, ea daut een Jesaz jäwen deed, es dise Jeschicht. Un wan jie dee gaunz wellen äwaläsen, daut es eene sea interessaunte Jeschicht. Dee fangt aun bie 1. Mose Kapitel 11. Wie woaren nu nich doa aungonen, oba wan jie dee tus wellen äwaläsen, 1. Mose Kapitel 11, bie de 27. Varsch fangt et aun von Abraham siene Jeschicht. Wie haben nu Reema 1. Sajcht, waut sell wie von Abraham, onsen Staumvoda, sajen? Woo wia daut met am? Wan Abraham derch siene Woakjen jerajchtfoadicht wort, dan haft hee waut, wuaropp hee groot räden kunn, oba nich ver Gott. De Schreft sajcht, Abraham jleewd, un daut wort am aus siene Jerajchtichkjeit aunjeräakjent. Wia kjeen Jesaz, doa wia kjeen Israel, doa wia kjeen Jud, daut wia noch aules wiet ver daut. Un wiels hee jleewd, Abraham jleewd, un daut wort am aunjeräakjent aus Jerajchtichkjeit, wiels hee Gott jleewen deed. Een Oabeida sien Loon woat nich aus een Jeschenkj aunjeseenen, oba aus waut, daut hee vedeent haft. Wan du no de Oabeit foaren deist un schaufst 40 Stunden, un de Wieet haft jesajcht, ekj woa die 1000 Dolla jäwen de Wäakj, wan du 40 Stunden de Wäakj schaufen deist, dan hast du noch kjeen Jeschenkj jekjräajen, dan hast du doafäa jeschauft. Wan de Wieet nu sajen deed to die, ekj weet, wie hauden ons berät, ekj wudd die waut 1000 jäwen, oba ekj wudd die nu 1500 jäwen. Dan hast du een Jeschenkj jekjräajen, waut mea wieet es, waut du die vedeent hast. Daut Poat es dan werkjlich een Jeschenkj. Oba hee sajcht hia, wan wie noch mau bloos kjrieen, wuafäa wie jeschauft haben, dan es doa noch kjeen Jeschenkj doabie. Un Gott siene Jnod es een Jeschenkj. Du noch mau bloos daut kjrichst, waut du die vedeent hast, dan es daut noch een Loon. Sajcht, oba fa däm, dee nich met Woakjen omjeit, oba aun däm jleeft, dee de Gottloose jerajcht moakt, däm woat sien Gloowen aus siene Jerajchtichkjeit aunjeräakjent. Eenjemol woat et soo vestonen, daut nu dan, wan du die bekjieet hast, daut jeit nich om Woakjen om, soo dan, waut kaun ekj doonen, waut ekj well. Eewjet Enj fa mien Läwen. Daut es uk nich, waut de Schreft ons lieren deit. En Efeesa 2, Varsch 10 sajcht hee, wie sent doaropp jerat, goode Woakjen to doonen. Wie doonen nich goode Woakjen toom jerat sennen, oba wan wie jerat sent, wie sent doaropp, sie wie jerat toom goode Woakjen doonen, nu sell wie uk doabie läwen. De 6. Varsch sajcht, soo aus David aul von dän Säajen räd, dee äwa soon Mensch kjeem, dän Gott onen siene Woakjen jerajcht spräakjen deed. Soo hia sajcht de Apostel Paulus, dit es waut de Kjennich David sajen deed. Un dit haft hee ut Psalm 32 jenomen, sajcht, seelich sent dee, dee äare onjerajchte Sachen vejäft sent un dee äare Sinden bedakjt sent. Seelich es de Maun, däm de Herr siene Sinden nich aunräakjent. Gott haft noch emma wult haben, von Aunfank aun de Welt, soo lang see hia stonen woat, daut et sikj om Gloowen haundlen deit, daut wie am jleewen, daut wie am aunnämen. Woakjen, dee sent goot, wan wie jerat sent, daut es nuscht nich met oajch, daut sent goot, oba von Aunfank aun von de Welt, soo schwind aus Adam un Eva jesindicht hauden, waut jeef hee ons dan fa een Bilt? Dee hauden sikj dan met Bläda Kjleeda jemoakt. Un Gott säd, dit woat bloos nich schaufen. Hee deed selfst an waut Kjleeda moaken von Schop. Dit es gaunz aum Aunfank von de Schreft, wua Gott daut bewiesen haud, daut hee wudd een Rada schekjen un hee wudd daut moaken, waut ons bedakjen wudd. Un daut blift woa bat aum Enj von de Welt, daut Gott doafäa sorjen deed, du kaust doa nich waut to doonen. De 9. Varsch sajcht, es de Seelichkjeit dan bloos fa dee, dee beschnäden sent, ooda uk fa dee, dee nich beschnäden sent? Wie sajen, daut Abraham sien Gloowen aus siene Jerajchtichkjeit aunjeräakjent wort. Wanea wort am sien Gloowen aus siene Jerajchtichkjeit aunjeräakjent? Aus hee beschnäden wia ooda aus hee noch nich beschnäden wia? Nich aus hee beschnäden wia, oba aus hee noch nich beschnäden wia. Soo, dit es een grootet Poat, waut wie besondasch wie aus Mennoniten ons wudden sellen kloa haben. Wie haben foaken soon soone Idee, okay, wie wellen ons loten deepen, wie wellen ons befrieen, wie wellen en soon Läwen aus daut nenjeroden, dan woa wie ieescht noch motten aules oppriemen, aulewäajen romfoaren, aules trajchtmoaken. Un dise Dinja sent goode Dinja to doonen. Ekj well doa nich jäajen sennen, sent goode Dinja to doonen, om Dinja trajchtmoaken. Oba wie wellen ons ieescht goot jenuach moaken, soo daut wie ons kjennen deepen loten, soo daut wie ons dan kjennen wieda en de Jemeent met nenjenomen woaren. Bie Abraham, ea irjentwaut von dit passieet wia, ea irjentwaut noch nich en de Welt wia, nich Juden, nich Jesaz, nuscht nich, dan wort am sien Gloowen aunjenomen aus Jerajchtichkjeit, ea hee een Dinkj haud jedonen, om daut to vedeenen. Hee wia noch nich beschnäden. De Beschniedunk, dee kjeem lota aus een Tieekjen, aus daut ieescht passieet wia, daut hee jleewen deed. Soo, wanea woat dit aunjeräakjent fa mie un die? Wanea nemt Gott ons aun? Nich, wan wie aules han goot jemoakt un aules han trajcht jemoakt un dan, wan wie selfst jleewen, nu sie wie goot. Daut es, wan wie aun am jleewen doonen. Dän Staup nämen, daut wie werkjlich daut aunnämen doonen, daut wie daut em Hoaten jleewen doonen un met däm Mul bekjanen, sajcht hee, dan sie wie seelich. Un dan, wua dan veleicht kaun sennen, dan hool die faust, because dan woat dien Läwen veleicht sea hastich aunfangen to endren. Wäajen wan Gott es schaufen deit em Hoat, dan opp eemol dan endren Dinja sea bosich. Un daut es uk fein. Daut sajcht wieda en de 11. Varsch: Un hee kjrieech de Beschniedunk aus een Tieekjen fa siene Jerajchtichkjeit derch dän Gloowen, dän hee haud, ea hee beschnäden wia, soo sull hee een Voda äwa aul dee sennen, dee doa jleewen wudden, onen beschnäden to woaren, daut an de Jerajchtichkjeit kunn aunjeräakjent woaren. Aul dit haud hee aul jekjräajen, de Tieekjen haud hee aul jekjräajen, daut hee wudd een Dach de Voda sennen äwa aul dee, waut doa jleewen wudden, wan et noch nich passieet wia. Jrod soo sull hee uk een Voda sennen fa de Beschnädne, dee nich von Beschnädne komen, un oba en onsen Voda Abraham sien Gloowen waundlen, dän hee haud, ea hee beschnäden wia. De Gloowen es een wichtjet Dinkj bie Gott. De goode Dinja doonen ooda de Woakjen, dee komen no däm Gloowen. Waut ver dän Jesus aunnämen passieren deit, daut es nich, daut de Dinja nich goot sent, oba dee han dan noch kjeen Wajch, noch kjeen Wieet. Un doch, wan wie ieescht bekjieet sent, dan derch dän Gloowen goode Woakjen. Dan doo wie fa ons Schazen opplajen em Himmel. Dan kjrie wie, onse Beloonunk kjrie wie hia dan nich, nich hia un nu. Oba fa aule Dinja, waut wie dan doonen fa Gott, no onse Bekjierunk, daut woat dan em Himmel oppjelajcht fa mie un die, daut daut doa woat sennen fa ons, wan wie ieescht bat doa komen. Dan woa wie dän Loon kjrieen. Wieda de 13. Varsch, sajcht: Gott vesprakjt Abraham un siene Nokomen nich, daut see de Welt oawen wudden, wiels see daut Jesaz hilden, oba wiels äare Jerajchtichkjeit derch dän Gloowen kjeem. Wan dee, dee daut met daut Jesaz hoolen, de Oawen sent, dan es daut met dän Gloowen nuscht. Un waut Gott vesproaken haft, haft hee dan, waut hee vesproaken haft, haft de Krauft veloaren. Aundasch to sajen, wan ekj un du kjennen goot jenuach sennen, toom ver Gott jerajcht stonen, onen daut wie Jesus han, onen dän Gloowen, dan haft Gott gaunz Vedaumtheit, hee vejäfs sienen Sän opp dise Welt jeschekjt, daut hee aum Kjriez stoawen deed. Dan meent daut nuscht, dan haft daut gaunz de Krauft veloaren, dan es doa kjeene Jnod. Dan es doa bloos Jesaz, un dan mott wie daut rein ons nofoljen, un nich eent von ons kaun daut. De Varsch, waut wie ieescht läsen deeden, jieda eent von ons fault kort. Un doa, wua wie bie Gott sennen sellen, jieda eent von ons, daut Jesaz brinjt die nie nich bat doa. Un wan daut kunn daut bat doa brinjen, dan haud Jesus Vedaumtheit jestorwen, wia Vedaumtheit jekomen. Dan haud de Jnod kjeene Krauft mea. Sajcht, wiels daut Jesaz fodat Rach. Wua oba kjeen Jesaz es, doa es kjeen Äwaträden. Krakjt soo, wan wie kjikjen dan rom ons en de Welt, wan du väl too stoakj foaren deist opp dän Wajch, dan kjrichst boolt een Schwungsadel. Hast een bät stoakj jefoaren, jäwen see die een Ticket, motst dän betolen. Daut es waut Jesaz fodren deit. Du deist waut orrajcht, dan kjemt doa waut, waut du motst betolen fa daut, waut orrajcht jedonen es. Wan doa kjeene Jnod es, dan es doa nuscht, waut diene Sind kaun betolen, wäajen de Sind fodat dän Doot. Un Jesus Christus säd: "Ekj woa aum Kjriez stoawen, fa jiedrem eenen von dee, waut jleewen, soo daut jie nich brucken." Daut Jesaz fodat, daut wie daut krakjt nofoljen doonen, 100 Prozent. Un wan wie eemol, bloos eemol buta däm Strakj sent, wua wie nich haben jedonen, un wie haben, un dan fa kjlien ooda groot waut de Sind, waut wie dan begonen haben, daut brukt eemol, dan best du aul buta daut safety ooda waut emma von daut Jesaz, wäajen nu mott daut betolt. Un waut doa betolt mott, es de Doot. Oba Jesus Christus sien Doot haft daut nu fa mie un die betolt, soo daut wie daut nich derwen. Like, doawäajen henjt de Jerajchtichkjeit bie ons gaunz un goa vom Gloowen auf, daut et ut Jnod komen kaun. Un daut siene Vespräakjunk fa aule Nokomen faust bestonen blift, nich bloos fa dee, dee daut met daut Jesaz hoolen, oba uk aul dee, dee derch dän Gloowen to Abraham siene Famielje jehieren. Dee es een Voda äwa ons aula. Johanes 3, Varsch 16, dee sajcht: "Gott haud de Welt soo väl leef, daut hee sienen eensjen Sän schekjt, daut aul dee, waut aun am jleewen, dee nich brucken veloren gonen, oba kjennen daut eewje Läwen haben." Jieda eena, wäa aun jleewen deit, kaun to dise Famielje jehieren. Soo aus daut jeschräwen steit, de 17. Varsch. Ekj hab die een Voda äwa väl Velkja jemoakt, en de Jäajenwoat von Gott, aun dän du jleefst, un dee de Doodje daut Läwen jeef, un daut vondoag brinjt, waut noch nich doa es. Soo, Gott haud Abraham hia aul väl vesproaken. Hee säd: "Ekj hab die een Voda jemoakt von väl Velkja." Un wia noch nich passieet, daut es waut hee hia sajcht, daut hee kaun mie un die nanen aus jerat, aus seelich, aus eent von siene Kjinja, wan wie hia noch opp Ieed wonen. Hee kaun daut doonen, wiels daut es waut Jnod deit. Daut es de Krauft, waut de Jnod haft. Sajcht Abraham, dee hopt noch, aus aul nuscht to hopen wia, daut hee noch een Voda äwa väl Velkja woaren wudd. Soo aus am wia jesajcht worden: "Soo väl sellen diene Nokomen sennen." Hee leet doawäajen nich no em Gloowen, wan hee doaraun docht, daut sien Kjarpa soo goot aus doot wia, wiels hee wia bie 100 Joa oolt, un daut Sara, äa Muttalief, kjeen Läwen mea haud. Väl Tiet jinkj hia verbie, am wort vesproaken, hee wudd een Voda sennen von väl Velkja. Un hee jeef nich no met siene Hopninj, even wan hee aul seenen kunn, hee wia aul 100 Joa oolt un siene Mumkje wia aul lang bie daut Ella verbie, wua see kunn Kjinja brinjen, Kjinja droagen. Hee jeef nich no met sienen Gloowen. Dit es waut Abraham wort soo aunjenomen, am wort et soo jejäft aus jerajcht, wiels hee jleewen deed. Wan hee jeef nich opp, hee jeef nich bie, hee jeef nich no en dise Hopninj, waut Gott am jesajcht haud. Woo schwind jäwen wie doafoa opp? Wie froagen no waut un kjrieen et nich vondoag. Wie läwen een bät en soone Tiet, wua wie aules, mau ekj kaun sikj bäta jlikj en de Microwave nenn to doonen, nich? Een Knopf opp drekjen, 1 Minut, dan bumm, nu es et fresch, nu hab wie waut wie nu jefroacht haben. Nu, daut es waut wie läwen un daut es waut wie wellen. Nich, wie wellen daut nu. Ekj fruach je jistren aul, vondoag es et noch nich jekomen, waut jeit aun? Gott horcht nich, es dee doa? Een bät soo läw wie foaken. Abraham, dee wort aul oolt, un wort lang verhäa vesproaken, waut doa komen wudd. Hee jeef nich bie, hee jeef nich opp. Wie motten een kjlien bät ons Denkjen, een kjlien bät endren en daut, un sajen: Herr, no dien Wellen un diene Tiet nu, un dan bloos jehuarsom bliewen en de Tiet, waut wie wachten doonen. Dee sajcht wieda: Oba en sienen Gloowen twieweld hee nich aun daut, waut Gott am vesproaken haud. Hee wort em Gloowen emma stoakja un jeef Gott de Ea. Wuarom deit Gott foaken nich miene un diene Jebäda auntwuaden, ooda veleicht nich soo wajch, soo aus wie wudden wellen haben ooda jlikjen? Veleicht mott wie ons selfst froagen, doo wie am de Ea jäwen? Ooda jeit ons daut scheen, wan wie kjennen gonen sajen: Wie haben om dit jebät un hab wie jekjräajen, dit es waut ekj hab jedonen, dit es waut ekj hab jebät, dit es waut ekj, ekj, ekj. Un vejäten to sajen: Dankscheen, Gott, die traft aule Ea. Ekj kunn daut emma nich vestonen, wan see säden, daut Gott wia een aufjenstja Gott. Oba en disen Stekj kaun ekj daut doch een bät bäta vestonen. Am traft de Ea, un wie proowen daut von ons selfst to nämen. Un sajcht hee, dee traft bloos mie. Un dan froag wie nich, wuarom go wie derch eene Tiet, wua daut veleicht nich soo leicht es, wua daut veleicht met schwanda dreien daut aula toop. Dan mott wie veleicht no ons selfst kjikjen un sajen, jeff ekj Gott de Ea? Sajcht wieda, un hee wia sikj gaunz secha, daut Gott am daut jäwen kunn, waut hee vesproaken haud. Doawäajen wort am daut aus Jerajchtichkjeit aunjeräakjent. Gott kaun mie un die seelich moaken derch sienen Sän, nich daut ons Vestaunt daut bejriepen kaun, ooda wie daut kjennen sajen, oh jo, see, daut es wäajen dit ooda daut. Oba hee kaun daut, wiels hee es Gott en siene Jnod. Un hee haft jesajcht, dit, wan du woascht jleewen, dan woascht du jerajcht. Jerajcht meent jerat, jerajcht meent seelich. Doa wort äwent nich bloos om sienthaulwen jeschräwen, daut am daut wia aunjeräakjent worden, oba, de 24. Varsch, uk aun ons haulwen, wiels wie jleewen aun dän, dee Jesus vom Doot oppwakjt. Aul daut, waut hee haud beschräwen wäajen Abraham un waut am wort aunjeräakjent un daut derch sienen Gloowen, daut hee Gott sien Frint jenant wort, mau rajcht. Hee sajcht, dit wort nich aula doljeschräwen bloos aun, ooda daut wort doljeschräwen, nich bloos wäajen daut Abraham een gooda Mensch wia, oba dit wort wäajen ons haulwen. Soo daut ekj un du seenen kjennen, woo Gott schaufen deit, daut wie kjennen seenen, daut Abraham haud nuscht nich Goodet aun sikj selfst, aus Gott am roopen deed. Hee haud kjeene Jesazen jehoolen. Doa wieren noch kjeene Jesazen. Hee wia nich eent von de Israeliten, nich eent von de Juden. Oba hee jleewd un Gott räakjend am daut aun aus Jerajchtichkjeit. Dit wort beschräwen, daut ekj un du daut seenen kjennen, daut Gott es boamhoatich, daut hee es jeduldich, daut hee haft eene Leew fa jieda eenen von ons, hee haft sienen Sän jeschekjt, om daut to bewiesen, soo daut wie kjennen jerajcht woaren, sajcht, wiels wie jleewen aun dän, dee Jesus vom Doot oppwakjt. Dee doa han jeef, dee doa han jejäft wort fa onse Sinden to stoawen un vom Doot oppjewakjt wort, daut wie kunnen jerajchtfoadicht woaren. Wan Jesus bloos wia jebuaren en dise Welt un sien Läwen derchjeläft haud un wia jestorwen, wiels hee wia oolt jeworden aus een Mensch, wan sien Kjarpa wia gaunz Mensch, dan wudd siene Jeburt noch nuscht nich bedieden fa mie un die. Wan hee, krakjt soo aus et nu passieet es, daut hee en sien 33 Joa doarom wia, daut am wort jekjriezicht un hee storf doa. Un dan wort hee en een Grauf nenjelajcht, Steen doa väajerolt un wia too. Wan daut daut Enj wia, daut hee wia jekomen un jestorwen fa ons, un daut wia daut Enj doavon, dan sent wie noch lang daut Enj auf. Oba wua de Krauft bennen es, hee stunt opp aun dän dredden Dach. Hee es een läwendja Gott. Hee wia nich een Gott, wia nich een Maun, waut hee säd, hee wia Gott un wia oba nich. Hee wia gaunz Maun, oba uk gaunz Gott. Sien Kjarpa, fleeschlich, wia gaunz irdisch, gaunz menschlich. Un aus hee doot wia, aus hee begroft wia, kjrieech hee Krauft derch dän Heiljen Jeist, om sien Kjarpa fresch opptowaken, daut hee vom Doot oppstonen deed. Un hee säd, ver daut säd hee to siene Jinja, daut es needich fa junt, daut ekj hia wajch doo, soo daut de Halpa, de Treesta, komen kaun. De Jeist, waut en dän Grauf nenjinkj, om Jesus opptowaken, daut hee vom Doot oppstunt, dee wia aul doot fa dree Doag. Un de Kjarpa stunt opp derch de Krauft von dän Heiljen Jeist. Un weet jie, waut de Schreft sajen deit? De Jeist, waut Jesus vom Doot oppwakjen deed, es en mie un en die, wan wie jleewen. Dit es Gott siene Jnod. Dit es, woo väl Leew hee haft fa mie un die. Hee sajcht, jie derwen nich auleen gonen. Jie brucken nich duren, wundren, luren. De Heilje Jeist selfst, Gott sien Jeist, wont dan en mie un en die. Krakjt de Krauft, waut Jesus vom Doot oppwakjen deed. Dee sajcht, dit es utjegoten aun aul dee, waut doa jleewen. Dit es opp iernst een sea wundaboaret Dinkj. Ekj hop, wie haben daut kloa, derch dise, soo aus wie nu noch sent derchjegonen, derch dise Bootschoft, derch daut Buak Reema, daut aules, un werkjlich aules, henjt sikj auf aun Jesus. Jesus es werkjlich äwa aules. De Krauft, waut wie haben derch dän Heiljen Jeist, es, wiels Jesus wia jehuarsom. Hee kjeem, hee storf, hee fua trigj nom Himmel, un derch daut es dän Heiljen Jeist utjegoten opp ons. Doa es soo weinich, wan ekj daut soo kaun sajen, doa es soo weinich met mie un die. Wie haben werkjlich nich een Dinkj to puchen. Wie kjennen von ons selfst nuscht nich Goodet sajen, un dit es wäajen ekj sie soone Sort Mensch, ooda Gott haft werkjlich waut Goodet jekjräajen dän Dach, waut ekj am aunneem. Daut es werkjlich soo weinich met mie un die. Ons fält daut, daut een Rada vom Himmel raufkomen deed un stoawen en onse Städ, daut wie nich brucken, wäajen jieda eena von ons traft daut. De Varsch, waut wie ieescht läsen deeden, jieda eena von ons voll kort bedoaf, waut wie bie Gott sennen sellen. Jieda eena von ons. Aules haundelt sikj om Jesus. Am traft aule Ea, von nu aun bat aule Eewichkjeit. Am traft daut, daut wie am lowen un priesen fa waut hee jedonen haft fa ons. Un daut Dinkj, wua wie ons kjennen sea met treesten, Johanes 14, Varsch 6. Hee sajcht: "Ekj sie de Wajch, ekj sie daut Läwen. Kjeena kjemt no däm Voda, buta derch mie." Daut es, waut Jesus hia to siene Jinja sajen deed. Johanes 14, Varsch 6. Daut meent, doa es nich eene Persoon opp de Welt, haft noch kjeenmol wäa jeläft un woat uk niemols wäa läwen, wäa nich derch disen Gloowen aun Jesus Christus kaun nom Voda komen. Daut es endoont, waut fa Tiet see jeläft haben, von Aunfank aun Welt bat aum Enj Welt. Doa es een Wajch, daut es Jesus Christus. Un hee haft to mie un die jesajcht: "Komm." Hee sajcht: "Komt aula no mie, waut bedrekjt un schwoa beloden sent. Ekj well junt Ru jäwen fa june Seel." Aules, werkjlich, aules haundelt sikj om Jesus. Hee es werkjlich äwa aules. Mie freit daut, disen Breef derchtogonen, mie freit daut uk fa de näakjste Kapitel noch wieda to gonen. Oba fa vondoag woa wie hia soo Schluss moaken, woa wie noch toop bäden. Voda em Himmel, wie komen noch eemol ver dien Aunjesecht vondoag zemorjes. Wie danken die, Herr, fa woo wundaboa un wundavoll diene Jnod es aun ons. Wie danken die, Herr, daut wie kjennen dit derch dien Wuat gonen, daut wie kjennen Kloarheit kjrieen doaderch, woo goot du werkjlich best to ons. Wie kjennen läsen un hieren, daut nich eent von ons ut ons selfst kaun goot jenuach sennen, un doch du hast een Wajch jemoakt derch dienen Sän, daut wie doch kjennen no die komen, wan wie uk nuscht nich Goodet en ons selfst haben. Wie danken die, Herr, daut du hast dienen Sän jeschekjt, daut hee jestorwen es aun dän Kjriez un wia fresch oppjestonen aun ons haulwen, soo daut wie kjennen nom Himmel komen. Wie danken die, Herr, daut dien Sän wellich wia doafäa. Un wie danken die uk, Herr, daut du hast dienen Heiljen Jeist utjegoten opp aul ons, soo daut wie kjennen, wan wie dien Wuat läsen, daut daut dan Senn moaken deit, soo daut daut werkjlich waut meenen deit. Wan wie weeten, wan wie daut ut ons selfst läsen doonen, ea wie ons bekjieet haben, dan meent daut nich väl, dan sent daut mau bloos Jeschichten. Oba wan wie ons bekjieet haben, dien Heilja Jeist en ons es, dit es Gottes Krauft. Wundaboare Gottes Krauft. Wie danken die, Herr, fa daut. Ekj froag bloos, Herr, daut du wurscht met jiedrem eenen perseenlich sennen. Wan wie von hia gonen, wurscht du ons dit soo dicht loten en ons Hoat kjrieen, soo daut wie woaren kjennen fausta wausen en ons Gloowen, daut wie woaren kjennen stoakja woaren en ons Gloowen, un soo daut wie woaren kjennen een bätret Dach, Licht sennen fa die en dise Welt. Soo daut wie werkjlich woaren kjennen fa ons aule Dinja oppläajen em Himmel, daut wie doa ons Loon woaren kjrieen un nich soo beduat sennen hia opp de Ieed. Ekj dank die, Herr, fa waut du woascht doonen, fa mie, uk fa jiedrem eenen. Ekj dank die derch Jesus sienen Nomen. Amen.